Nyob zoo no yom, tus ntawm no yog tus npua hais tias thaum ub yog Tswb Tshoj no ces yog tus ntawm no. Yog leej twg yog muaj txoj kev ntseeg tiag no ces tsis noj tus npua ntawm no no na. Raws li peb Hmoob txoj cai uas ntseeg tiag tiag ces tsis noj tus npua Tswb Tshoj ntawm no no ces yeej tsis noj tiag tiag no na. Tiam sis kuv los kuj tsis tau paub dua thiab ces kuv xeeb txwm los ces kuv kuj noj uas nim no npua los lawm ces kuv kuj paub tsis tau na. Kuv kuj paub tsis tau li cas thiab ces kuv kuj tuaj txog rau ntawm lub vaj ntawm no, nws kuj yog ib qho uas zoo nkauj tshaj plaws ntawm no, lawv kuj tseem hais tias yog Vam Meo no thiab na. Tuaj txog rau sab Thaib no los Thaib kuj yeej tseem hu peb hu ua Vam Meo no na. Ces ntawm no zoo nkauj kawg na, zoo nkauj thiab ib qho loj thiab dav tshaj plaws li. Tus ntawm no kuj yeej tseem muaj thiab na. Tej no kuj ua nab ua zaj ua qav rau thiab kuj yog ib qho zoo nkauj kawg. Tus tom no kuj yog ib tug nkauj Hmoob uas sawv tau zoo nkauj thiab uas loj kawg kiag thiab na yom. Ces uas kuv yuav coj nej los mus saib li no. Lub no ne yom, lub no yog lub es nim no lub taub es rau kuab mob tsuas yom. Zoo nkauj tshaj plaws li na, lub no na kuj tseem yog lub kuab mob tsuas coj los kho ib tsoom niam txiv tij neej tsa uas loj hlob tuaj thiab no ces sawv rov qab los no na. Ces qhov ntawm no yog daim paib na, no yog daim paib nyob rau hauv. Ho pem no no ces hais tias tshuav peb tug kwv tij na, peb Hmoob tshuav peb tug. Ces no los kuj yog ib qho uas zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Ces kuv yuav coj nej los saib txog ntawm no na. Ntawm no nws yog ib tug uas txiv nraug nab na. Ces tseem muaj tej no uas tej no tej hlawv xyab thaum ub kuj tseem zoo nkauj thiab mas kawg. Nws kuj yog tej qoob txeej qoob txeej yav ntuj thaum ub tau yog 40 tawm lub xyoo no los lawm. Yog li ntawd lub sab pem no kuj yog lub hoob nab, lub nram no kuj yog ib qho kuv kuj tsis paub txog thiab na, qhov no qhov ntawm niam nkauj ntsuab daim tiab coj los ntsiab no na. Ces kuv kuj tsis paub thiab, tas li uas tham tham ces tsuas yog li ntawd na. Ces qhov no yog qhov lawv tuaj thaij thaij thiab tuaj saib saib yog niam nkauj ntsuab daim tiab no na. Ces ib txwm hnov los xwb tsis tau pom li na, tsis tau pom lub zos Vib Nais los yog tsis tau pom dua li. Ces zaum no yog zaum tuaj mus txog kiag lawm ntag na. Zaum no yog zaum tuaj mus txog ntua rau lub zos Vib Nais. Sab tim no, lub qhov tim no tseem yog lub qhov dej ntawm tus vaj khaum ntawm no thiab. Lawv kuj muab ntov ib txhia kuj tshuav ib qho thiab, kuj tseem nce. Ho tom no yog cov kav theej, ho ntawm no kuj yog ib qho thiab. Lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg. Peb tsoom niam txiv kwv tij Hmoob yav ntuj qub qab uas qub txeej qub teg thaum los tseem nyob txog rau niaj hnub niam no tam sim no thiab. Kuj tseem muaj tus niam ntawd nyob rau hauv no thiab, tab sis mas nws muaj av muaj ub muaj no ces tsis pom zoo lawm na. Ua xyoo, xyov yog xyoo dab tsi, lawv kuj sau hauv no thiab, tiam sis kuv mam saib seb puas pom na. Xyoo 1075, ua, yog li cas? Nws yog 17590 na, 17590. Ces saib nej puas paub txog ntawm qhov ntawm no, sau li no. Ces kuv los kuv kuj tsis paub thiab na, qhov ntawm no tej zaum ntshe yog lub uas tig thiab lub hauv kuab moj tsuas coj los kho cawm thiab no ne yom. Ces kuj ho ua tau muaj ib tug ntawv suav nyob rau qhov ntawm no thiab, lub ntawm no ntshe yog lub tig tig uas lub zeb uas thaum lawv hais tias nkaum nyob rau hauv no na yom. Qhov no mas ntshe yuav yog li ntawd na. Ces uas kuv coj nej los saib los pom li no. Thaum ub kuj muaj ib tug huab tais kuj muaj xab muaj ub muaj no li no thiab. Tus ntxhw pem no no ces yog tus thaum ub lawv hais tias tus ntxhw muaj peb lub taub hau es coj peb ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob rov qab los no na yom. Ces nws kuj yog ib qho zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Ces kuv cov kwv tij los kuj los ob peb leeg thiab ces hnub no kuv thiaj tau tuaj txog na. Ces li ntawd kuv thiaj muab tso rau nej tau saib tau pom, nej tau paub txog. Rau qhov tuaj txog ntawm no tej ntawm no lawv kuj muab ua ntoo yas, kuj muab cog ntoo yas thiab cog uas nim no kav theej rau na. Peb Hmoob ces tsis pom luag tej cog kav theej li, tab sis peb tuaj txog rau sab teb chaws Thaib los yog sab teb chaws Nplog los lawv kuj yeej tso cog kav theej kawg kiag thiab. Ces hnub no lawv kuj yog ib qho zoo tshaj plaws li, twb tau muaj txog li peb 40 lub xyoo, plaub tsib caug lub xyoo no los kuj tseem muaj txog tej tus no thiab na. Ces ntawm no yog ntawm Vav Hmoob, ces tsuas hnov luag tej hais tias Vav Meo no na. Ces nyob qhov no ne ib tsoom niam txiv tij neej tsa txhua leej txhua tus, xws li nej kuj tau pom thiab tau hnov na. Ces nej kuj tau hnov tau pom li no na, ces kuv coj los tso rau nej saib na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, yog nej tau tus tuaj txog lawm no los ho pom mus lawm, ho tus tsis tau tuaj no los nrog peb saib saib ntawm no ua ntu zus los thiab. Thiab kuj ua tsaug tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg uas nej caum caum kuv hauv channel los txog rau niaj hnub tam sim no thiab yom. Ces kuv rov qab muab coj los tso rau nej tau saib tau pom na. Ntawm no yog ntawm peb lub Vav Hmoob tiag tiag na. Tab sis kuv tuaj txog ntawm no no ces Thaib lawv kuj tseem hais tias yog Vav Meo no thiab xwb na. Ces kuv muab coj los tso li ntawd rau nej tau saib os.